Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу чааска тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Михаил Эверстов, Мария Сунхалырова уонна мин ытааччы Нюркуяна Батуева. Бүгүн биһиги эфирбитин икки түһүмэхтээн ыытыахпыт. Бастакы түһүмэххэ бүтүн аан дойдутааҕа инникигэ хардыы билим форум туһунан, онтон биэрибит иккис түһүмэҕэр цирк күнүн көрсө саха циркатын биллэр-көстөр артыыстара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Онтон билигин бастакы ыалдьыттарбытын кытары көрсөбүт. Ол курдук Арассыыйатааҕы билим академиятын үбүлүөйдээх 300 сылыгар аналлаах инникигэ хардыы аан дойдутааҕы ыччакка билим форума ыытылынна. Бу туһунан биһиэхэ Саха Республикатын билим дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов ыалдьыттыыр үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна ситиһиилээх үөрэнээччибит 39 нүөмэрдээх орто оскуола ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Айтал Винокуров. Үтүө күнүнэн. Аха, үтүө күннэн. Дьэ, Василий Климович быйылгы бу билим конференциятыгар олох үрдүк таһымнаахтык, үчүгэй көрдөрүүлээх, үтүө сонуннаах биһиэхэ кэлэн олороҕут. Хас ханнык хайысхаларынан хаха иһириттэн төһө элбэх оҕо баран кытынна? Биһи делегациябыт 38 оҕо кыттыбыта. Дьиин эттэххэ бу улахан тэрил буолар. Биһиги ылаайы ыытабыт, холобур бэйэбит республикабыт таһымыгар. Ол курдук оскуола таһымыгар 11 тыһыынча 356 проект быһылга көрүллүбүтэ. Онтон буллаҕына оройуон, улуус таһымыгар 6 506, онтон республикаҕа 1506 проект кэлбитэ. Ол 39 арааһынай хайысханнан. Онтон бу хүмэрдэнэн 400 оҕо талыллар, рекомендацияланаллар. Онтон хаамай бастыҥнара 38 оҕо Москваҕа бу туохха инникигэ хардыы Москватааҕы аан дойдутааҕы туохха кытылга кыттаннар улаханнык бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Олортон буолла 18 оҕолоро дипломант буоллулар. Онон биһиги улаханнык үөрэбит. Онтон бу биир бастыҥ оҕолоро кэлэн олорор. Аңа олох аҥаардара биэһин да биэһинтэн биэһин олох үчүй бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрдүлэр. Көрдөрүүлээхпит уонна дьиҥин эттэххэ бу Россия үрдүнэн бу инники хардыы конкурстар буолаллар. Ол конкурстарга биһиги республикабыт хаамай бастыҥ туохта миэстэлээх тоҕо диэтэххинэ биһиги хылай олус элбэх оҕо кыттар. Бу манна ханна да Россия атын туохтарыгар региондарыгар хуох. Ман биһи боллаҕына кимнээҕэр да элбэх оҕо бу биһи туохха кытталлар. Куоталаһыыга конкурска. Наһаа үчүгэй дьэ. Оны бу лидер России диэн бэртээхэй бу илии тутуурдаах. Таһа ылай бу ыла турабыт то диэтэххинэ дьиинэн биһи көрдөрөбүт улаханнык манна биһи элбэх оҕо кыттарын элбэх проект интэриэһинэй баҕайы ол иһин манна көрөннөр бу биһиги лидер диэн ааттыыллар шаг будущее программа лидера буола сылдьыбыт Россия үрдүнэн ааха Манна Дьокуускай куорат итиэннэ республикаттан эмиэ араас улуустартан эмиэ оҕолор араас улуустартан оҕолор кытталлар холобур Горнайтан элбэх Бүлүү туохха бөлөхтөөн эмиэ ону таһынан буоллаҕына бу оҕуру хахайрын оҕуру өттүттэн Миирнэйтэн билигин элбэх оҕо кыттар буолла онон улаханнык астынабыт уонна онтон этиэхпин баҕарабын бу һыл аайы проекттара күүһүрэн иһэллэр. Аха. Сөп, дьанаачуй. Айтал Винокуров ахс класс үөрэнээччитэ уонна кини инженернай бу хайысхаҕа де ситиһиилэнэн кыайыылаах олорор. Дьэрэ Айтал бэҕин билиһиннэр уонна эн үлэҥ туох этэй темата? Мин аатым Винокуров Айтал, мин ахсыс класс үөрэнээччитэбин, отут отосус нөбөдөөх оскуолата. Мин булаанна саҥа устройство айдым, көрбөттөргө аналлаах мин устройствобун туһунан алфавиты үөртүөххэ сөп. Сахалыы английскайды уонна нууччалыы дьэ. Аха, сөп. Бу маны холобура бу үлэни төһөр толкуйдаатыҥ салайааччыҥ кимий уонна сүрүн уратыта олоххо хайдах туттуохха сөбүй? Мин буллаҕына бу теманан сентябрьтан саҕалаан үөртэн саҕалаабытым. Уонна мин салайааччым буллаҕына классный руководителем Саргылана Анатольевна. Мин устройствонан хаан бар туттуохха сөп. Нуччалыы эттэххинэ повсеместно. Бэйэн да үөртүөххэ сөп учууталы кытта эбэтэр чугас киһин кытта. Көрбөттөргө аналлаах алфавит боллар булла ди. Олаат оскула кирээр хиджер оҕолор ин олох эрдэттэн тутан хабан үөрэтиэхтэрин сөбө биттин. Оттон дьүүллүүр сүбэ туох диэн ыйытыы биэрдэ үлэҥ хаамай тоҕоостооҕо актуальнаһа туохха сытар диэн. Билигин буллаҕына алфавиты үөртэргэ улахан баҕайы кинигэлэр бааллар. Ол кинигэлэрин буллаҕына сылы үс-түөрт ыйы быһа үөртиэххэ наада биир эрэ алфавиты. Ону билэн баран мин буллаҕына тугунан көмөлүөххэ сөп дии санаабытым. Мин була үһүс класстан саҕалаан лента мүбү үөрэтэн саҕалаабытым. Уонна алфавиты уонна таблица умножения үөртүөххэ сөп диэн билбитим. Уонна лента мүбү уонна алфавит Брайля сыһырбытым. Уонна миэхэ бу манна кудук таҕыспыта устройство. Отон олоххо практикаҕа туһаныы баар дуу? Кимиэхэ бит биэрэн көрбүттүҥ дуу? Бар апробацияны буоллаҕына Чукускайдаа куорат көрбөттөр анал библиотекалар туттан көрбүппүт. Онно бар тустаах специалистар олус сүбэлээх үчүгэй уонна кырдьыкты көбөлүөн сөп эбит диэн эппиттэрэ. Маннык эргит олорон туттарга табыгастаах баҕайы эбит дии. Аха, сөп. Аннараа дьүүллүүр сүбэ туох диэн ыйыттаны? Се ыйытыыларга төһө үчүгэйдик эппиэттээтим дии санаатыҥ. Долгуйуу баар этэ ду? Долгуйуу баар этэ. Өлбөх туох диэн ыйыппыттар ыйда. Эн тоҕо бу теманы талбыккыный диэн ыйытааччылар, тоҕо эн устройствон именно саарха өннөөҕүй, тоҕо бу точкалар именно маннык размердаахтарый. Уонна тоҕо эн устройствон именно лента Мөбиус формалаа диэн ыйытааччылар. Онно эн туох диэн хоруйдаатыҥ? Бу размердарын биһиэхэ көрбөттөр көрбөт дьоннор бэйэлэрэ эппиттэрэ хаамый удобно диэххэ сөп. Саарха өннөх тоҕо диэтэххэ слабовидящий дьоннор буоллаҕына лучше всего видят яркие цвета диэбиттэрэ. Ол аата саарха эбэтэр кыһыл диэбиттэрэ. Ону бии саархайыт талбыппыт. Лента Мөбүс тоҕо диэтэххэ лента Мөбүскэ сразу две стороны задействованы. Барыста лента буоллаҕына бу устройствобут икки төгүл быдан улахан буолар. Нуччалыы эттэххинэ некомпактный уже буолар. Лента Мөбүс оҥорбуппут. Сөп. Ото манныгы төһө элбэҕи таһаардыгын? Арай атыыга маннык наада бит диэн холобура үөрэх үөрэҕэрии министиэристибэтин итээри гыннаҕына хайдах гыныҥ этэни? Биһи буоллаҕына пока что аҕайаҕа оҥордубут тоҕо диэтэххэ биир устууга да хыл үс тыһыынча хоккобойдаах ол гынан баран өлбөҕү заказтаатаххына сыаната кыччыыр диэбиттэрэ. Онтон бии буоллаҕына инвесторы көрдүүбүт. Ээ, тибаатчы. Наһаа үчүгэй Дьэрэ Василий Климович бу Айтал үлэтин хайдах сыаналыыгын Айтал диэн антан бэйэтэ аата даҕаны биллэн турар бу айар-талар оҕо диэн. Оны таһынан Айтал Афанасьевич буоллаҕына үчүгэй инновацияны көрдөрдө. Тоҕо диэтэххинэ кини бастатынан математикандан интириэһиргиир буолан бу Мебиус тугун феноменын лентатын үөрэтэн ону буоллаҕына Брайл тугун кытта бииргэ холбообута онно инновация диэн ааттанар. Ол аата билигин буоллаҕына икки уруккуттан билэр туохтарын бииргэ холбоон хаҥа тугулаллар бу свойствоны. Онон буоллаҕына улахан туһалаах кини ахсыс класс үөрэнэ сылдьар элбэх оҥоруону биһи элбэх оҕо маннык бэйэлэрэ алты сэттис ахсыс класстан хаҕалыыллар инньэ гынаннар ылай хаҥаттан хаҥа үчүгэй интэриэһинэй проекттар оҥорор оҕолор эмиэ бааллар бу туохха инники хардыыга кыттан ол курдук онтон биһиэхэ бу Владислав Ижик диэн оҕол баар этэ кини буоллаҕына бастаан холобур истибитэ туохха дьоннор буоллаҕына диплом албыннааннар быраас дипломнаах дьалларын туһунан ону кини блокчейн технологиятын туһанан хайдах диплому киһи кыайан буоллаҕына албынныа хуохтааҕын туһунан бэйэтэ айбыт этэ. Онтон иккис айааһына диэн эйигин билэр өй көрөр бол иһиэккилэ. Холобур буоллан иһиэккилэһигэр Raspberry Pi программалаах эн ыһырайгын билэр көрөр туохтуур оны кэпсэтэр иһиэккилэ. Холобур дьоннор элбэх времени чүөчэлэр туохка иһиэккилэ таһыгар туохтуулар оны көрөннөр кинилэргэ өссө арааһынай интэриэһинэй туохтары кэпсиэн хөп туохтуон хөп диэн интерактивнай иһиэккилэ оҥорбут этэ. Онтуката патеннанан билигин атыыга туохха бар. Холобур. Олоҕо билигин үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар уонна элбэҕи ону манайар. Аха. Оттон бу айтал курдук хатыламмат бары араас хайысха болар буллаа дии. Дьиҥнэттэх оҕо бэйэтэ интириэһиргээн буллаҕына үөрэттэҕинэ уонна ону айдаҕына бу сыаналаах буолар. Онон холобур бу манна буллаҕына ким айтал бэйэтин айыытын көрдөрдө, онтон олус онто үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бэйэтэ буллаҕына оҥорбут буоллаҕына онто элбэх сыаналаах буолар. Айтал бэйэҥ ханнык үлэлэри оттон хонургуу көрдүгүнүй? Кырдьык манныгы үөрэтиэххэ оҥоруохха сөп эбит диэҥҥин бэйэҥ сөбүлээбит үлэлэриҥ бааллар дуо? НПК-ҕа да. Дьан атын оҕолор үлэлэриттэн. Хаамый Интириэһиргээн көрбүтүм эмиэ көрбүт дьоннор кытта сыһыаннаах. Онно QR-код бар, онно көрбөт киһи буоллаҕына приложение скачайдыыр уонна сканируйдуур. Онно хайыыр истэр. Ол да сразу текст записан курдук ол QR-кодка. Онну курдук чоҕуна Брайль азбукатын үөртэргэ смысла нету диэххэ сөп. Ото бу анаан тоҕо ити тиэмэнэн хөбүлээнгин хасыһа сылдьаҕын бу көрбөт дьоннорго анаан көмөлөһөр сыаллаах оруктаах үлэҥ. Тоҕо диэтэххэ мин эбэм эмиэ хатан олус көрбөт киһи этэ. Оны кини хайдах эрийдэнэрин көрөн бараммын бэйэбиттэн биир ыйытыны ыйытар этим. Хайдах көрбөт дьоҥҥо көмөлөөххө сөбүй тугунан. Оны ти үһүс кылааска тиийэн лентэмүөбүнү итэргээбитим уонна көрбөттөр көрбөт дьоннор Брайль азбукатын үөртэллэр диэн билбитим уонна ти сыһырбыта. Аха, маладьыас, дьэ Айтал маладьыас, өссө даҕаны интиндик үлэҕин дириҥэтэн, өссө туһалаах үлэлэри таһаара тураргар баҕарабын сөп. Онтон Василий Климович бу инникигэ харды биһиги республикабытыгар олох инники күҥҥэ сылдьар диэтин дьэ. Оннук бу үүрбэхсис төгүлүн ыыппыппыт. Биһиги бастакы бу туохха Россия үрдүнэн буолар программа кыттыбыппыт. Ону кыттаахмытыгар биһиги бастакы президеммыт инициативата этэ. Михаил Ефимович Николаев олус сөбүлээбиттэ. Уонна бэйэтэ Бауман университет ректорын кытта көрсүһэн бу программа кыттабыт диэн туохтаабыт. Ону ити Александр Олегович буоллаҕына бэйэтэ бу Карпов наһаа сөбүлээбиттэ туохха председатель. Онтон тухары биһи бу тугу кытта тэрили кытта улахан хибээстээхпит. Манна бэйэбит головной флагманскай хынтырдаахпыт. Ол хынтырын халайар Михаил Михайлович Чоросов биллиилээх ученый. Он исполнительный директор Александра Яковлева, Александра Васильевна Яковлева мен проректорбыт. Кини шөй баат үлэлээннэр бу кинилэр үлэлэрин чиэстээннэр бу награда туттараллы ылаайылаллар. Онон кинилэри эмиэ улаханнык махтанабыт эһиги үлэҕит элбэхтик көмөлөһөр диэн уонна онтон бу хас биирдии оҕо бэйэтин интэриэһин тугу эрэ хатаабытын оҥорон таһаарар уонна онтон Россия үрдүнэн көрдөрөр диэн биһиэхэ улахан итиһии буолар. Оннук салайааччылар, учууталлар бу дириҥэтэр, чиҥэтэр үлэни маннык сөпкө анааран ыйан кэрдэн биэрэн хай оҥотторор буоллахтара. Оннук үчүгэй хыһыан холобур бу оҕолор буолла бэйэлэрин тугар оҥорор кыннахтан кыратыктааны көмөлөстөхтөн улахан хайдыы барар диэн. Онон буоллаҕына киһи ханнык баарар бу хаҥайыыларын эҥин эһэҥээрэн ону интириэстээх буоллаҕына оччоҕуна бу өссө күүскэ үлэлииллэр. Онон ити учууталларга, төрөппүттэргэ сүбэ диэн этиэххэ сөп оҕолоргут тугар айыахтарын маардахтарына кыратык көмөлөһүҥ оччоҕуна той результат үчүгэй буолуо диэн. Оҕолор бу хас саастарыттан хаамай чинчийэр үлэлэрин үөрэтиэххэ нааданы? Дьиҥинэ эттэххэ туох оскуола киириэхтэрин инниэ үөрэтиэхтэрин наада. 5-6 саастаахтартан өссө хороҕор кыраларыттан. Тоҕо диэтэххэ дьиҥинэ эттэххэ бу дьон дьон киһи бэйэтэ чинчийээччи быһыытынан туохта свойствола иһигэр отой урулла сылдьар геннарыгар инньэ гынан кыра оҕолор аан дойдуну үөрэтээһинэн хаҕылыыллар. Онтон болла бүтэһигэр этэллэр чэ үөрэтимэ хамсаама туохтаама диэтэхтэрин туктаран тохтоон хаалар. Ол иһин биһи ону тохтоппокко эрэ оскуола иннигэр киириэхтэрин иннигэр үөрэтиэхтээхтэр уонна бэйэлэрэ көрдөрдөхтөрүнэ оччо хайдыы күүскэ барар. Онон мин холобур буоллаҕына Айтал оҕаһаһыттан бу интэриэстээх холобур ону маны интэриэһинэн билэ сатыыр, токкуйдуу сатыыр. Холобур ким эрэ ыараханы көрөн, проблеманы көрөн, быызап курдук көрөн бэйэтэ ханаата үчүгэй үчүгэйигэр бу маны хайдах тупсарыахха өбү көмөлөһүөххэ өбүй диэн ханаабыт онтукатыгар бу айан таһаарда. Билигин оҕолор бу холобура кыайан кэлбит оҕолор буоллун, кыттыан баҕалаах оҕолор билигин чугас эргин ханнык форумнар баалларый, туох конференцията Биһиги хылай бу туохпут хүрүн форуммут билэргэ курдук инники хардыы буолар. Владимир биһиги боллааны биллиилээх академикпыт аатынан ааттаммыта. Оны боллааны Ларионов Владимир Петрович Ларионов аатынан Хака бастакы академига кини бэйэтэ оҕо хаһыттан интэриэһиргээн бу туохха бааман каабаран үөрэммитэ уоннантан бэйэтэ бастыҥ учуонай быһыытынан биллэр. Ол курдук биһиги оҕолор буоллаҕына бу бэйэбит форуммутунан киирэллэр. Уонна инники хардыыга кыттаннар Россия үрдүнэн элбэх туохха конкурстарга кытталлар. Ону бу биһи буоллаҕына рекомендациябыт тугунан бу флагманскай квоталаһыыбытынан форуммутунан хаҕаланар. Инники харды конференциятынан научно-практическая конференция түмүгүнэн. Онон бу элбэхтик биһи онно кыттыҥ диибит. Онон оны таһынан биһиги сетевой проекттардаахпыт. Оны сетевой проекттарга биһиги сайпытыгар киирэн кыттыахха сөп. Хыл аайы хыл тухары буола тураллар. Оны икки оннук улахан проекттаахпыт. Биирэ Сириус лет, онтон иккиһэ буоллаҕына науканы хаҕалаа диэн. Онон биһиги буоллаҕына оҕолор арааһынай оройуоннартан, улуустартан кыттаннар улахан итиилээх буолаллар. Сөп. Айтал билигин ахсыс класспын диэтин, оскуолаҕын бүтэрдэххинэ ханнык идэҕэ бараары сылдьаҕын, туох былааннаах сылдьаҕын билиһиннэр. Оскуолабын бүтэрэн бараммын мин МКТУ имени Баумана киириэхпин баҕарабын. Инженер буолуохпун баҕарабын улааттахпына. Оннук курдук сыаллаахпын. Онтон бу манна киирэллэрэ биллэн турар эрдэттэн бу научнай конференцияларга инники хардыы кытталлара кинилэргэ улахан Улахан да туох быһылга былдаан оҕо ыла дибиэхэ Ону болла оҕо ыһылыга дьиҥинэн биһи токуйдуохтаахпыт төһөннөн биһиги инженернай туохха оҕолор кыттар буоллахтына оннооҕор бу уолаттар күүскэ кытыннахтарына биһи дойду күүстээх кыахтаах буолар диэн. Ону билигин отой көмөлөһүөхпүтүн наада оҕолорбутугар инженер буоларга инженерия диэкки охтоллоругар. Өссө маннык хайысхаҕа ханнык үлэлэр бааллар этини бу инженерия хайысхатыгар? Инженерия хайысхатыгар биһи баллаҕына быһылга туоҕа хаалыахпытын маарыбыт. Хас биирдэ оскуола инженерный кластер үөскүүллэригэр. Оны дьиҥин эттэххэ биһи дойдубутугар аха экономиката хайдаҕай тур аха эрин экономиката. Улахан тэрилтэлэр бааллар, олор боллаҕына көмөлөрүнэн биһиги бу маннык инженерный хайысханы улаханна хайыннарыахха өптен күһүн боллаҕына туоҕа тырдьах ыйыгар кэлингер холобур бола балаҕан ыйыгар биһиги онно туох ыытыахпытын баар мунньах. Ол мунньаххантан элбэх оскуолалары кытыннаран, индустриаллары ыҥыраммыт уонна бу былаас дьонноро туох образование үөрэҕири өттүттэн кэлэн бииргэ токкуйдаама хайдаһайнарыахпытын хөбүн туһунан былааннаахпыт улахан. Сөп, Айтал бу эйигин инники күөҥҥэ таҕыстыҥ, бастакы миэстэ буоллуҥ диэн эйигин биллэрбиттэрэр төһө долгуйдугуну уонна төһө эрэллээх этигини? Уонна эйиэхэ бу кыайыыҥ кыттыыҥ тус бэйэҕэр тугу биэрэр дии саныыгыный? Долгуйар аҕайтым. Онно мин буллааны кыайым суом диэн аабытым кырдьыкты эттэҕинэ тоҕо диэтэххэ ити инженерный секция барыта технологическай баҕайы сайдыылаах баҕайы ол иһин баар кыайым суом диэн аабытым. Ол гынан баран бастакы место буолбуппун наа соһуйбутум мин. Аха, үөрдүҥ. Үөрбүтүм. Аха. То бу бастакы улахан кыттыыҥ уонна кыайыҥ буолар буоллаа дии. Билии мантан салгыы оттон күүстээхтик, эрэллээхтик дьэ кыттарга бэлэмҥин. Бэлэммин. Мин даҕаны кыахтаах эппин диэҥҥин оттон итэҕэйдэҕин дии. Батта мин даҕаны кыайар кыахтаах эппин диэн хас биирдии оҕо инник кыах бэриллэр буоллаҕа дии. Бэйэлэрин күүстэригин бу олоххо киллэрэннэр үчүгэй диэн этиэххэ наада дии. Аха, инньэ диэн туран, аха, Василий Климович учууталларга, педагогтарга, бу наука эйгэтигэр сыһыарар төрөппүттэргэ буоллун баҕа санаа сүбэ Баҕа диэн туох киһи буоллаҕына тугу баарар айдаҕына эппи кыра да буоллун бу хаҥаны дьиктини оҥорор. Онон бу оҥоруутугар биһи дьиҥинэн эттэххэ кыратык интэриэстээх буоллахпытына ону көмөлөһүөхпүтүн сөп. Уонна төһөннөн оҕо эрдэттэн ону көрдөрөр буолла, онно көмөлөһөөммүт оччоннон буоллаҕына хүмкэн эффектаах күүстээх буолар. Ону бу ким Айтал көрдөрдө, кыра ким даҕаны ол кининнигэр айа илигин оҥорон таһаарды боростой туохтарта. Инньэ гынан буоллаҕына элбээһи тиийиэххэ сөптөн, токкуйдуохха наада, креативнай буолуохха наада уонна күүскэ тугу эрэ үчүгэйи туһалааҕы оҥоруом диэн саныахха наада. Ото бу бүтүн Россиятааҕы биллэн турар кытта барыах иннинэ бу манна сүүмэрдээһини ааһан баран барар Сүүмэрдээһини ааһан биһиэхэ элбэх куонкурус бэҕэттэ талыллааһын өрүттэрэ элбэхтэр ол түмүгэр антон бу айтал талыллан ыытыллыбыта. Инньэ гынан онтон кини дьонноругар төрөппүттэр улаханна махтанабыт туох көмөлөспүттэригэр оскуолатыгар үчүгэй оскуолалаах кини билигин 39 Прометей Прометей оскуолата. Сөп отун билигин бу маннык кыттыбыт оҕолор кытары эһиин бир ситимгитин арааскыта быспаккыт буолу ди. Быспаппыт оҕолор бу маннык оҕолор бэйэлэрэ туохтарын хайыннара тураллар проекттарын он таһынан ыстатыйалар уруйтууллар ол курдук биир Онто ити Артем Мардин диэн оҕо Кытайга баран кыайда, бэйэтэ спутнигы туохтаан энергетикатын оҥорон, улахан математическай моделлэр эҥин, инньэ гынан кини эмиэ бу улахан дипломат кыайыылаах буолла, конкурска бу манна туохха Москва буолбукка эмиэ. Сөп, дьэ олус үчүгэй. Айталга оҕолорго туох диэн баҕа санааҕын этиэҥ этэй олус кылгастык. Мин баҕарабын ситиһиилэри, үчүгэй теманы талан бараллар элбэх ситиһиилэри баҕарабын. Куттаммакка, толлубакка бу курдук үчүгэйдик кытталларыгар дьэ. Уонна хаамай хүрүнэ наставник, педагог тылын эмиэ истиэххэ наада буолуо. Онон дьэ Василий Климовичка уонна Айтал Винокуровка бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны Саха сирэ бу курдук билим өттүгэр инники күөҥҥэ сылдьарыгар баарабын. Айтал дьэ өссө даҕаны ай-тут көрсүөххэ диэри.